Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94,7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Բարեւ, ընկերներ, ինչպէ՞ս էք։ Ես, եթէ կը լսէք ինծի, պէտք է անպայման նշան մը տաք։ Կը լսէ՞ք ինծի դուրսը։ Ինչպէ՞ս, կրնա՞ք ինծի լսել։ Լաւ, ես առանձին եմ այսօր։ Ո՞վ կրնայ ճիշդ ըսել, որ առանձին եմ կամ ոչ։ Ո՞ւր է Լուսիկը։ Մենք հիմա երգեցինք Լուսիկին հետ միասին, որ ամէն կիրակի ժամը 5-ին մենք ներկայ ենք։ Ահաւասիկ, մենք սկսանք արդէն, 5-ը 10 կ'անցնի։ Ո՞ւր է։ 10 անցաւ։ Տակաւին ո՞ւր է Լուսիկը, հոս չէ։ Լաւ, վնաս չունի, եթէ այդպէս է, կարծեմ թէ Լուսիկը այսօր զբաղուած է, եւ մենք միասին, միասնաբար պիտի այսօրուայ յայտագիրը ընթանայ, եւ միասնաբար պիտի ուրախանանք, պիտի լսենք կարգ մը բաներ, եւ որմէ ետքը ձեզի հարցում պիտի հարցնեմ, դուք այդ հարցումներուն եթէ պատասխանէք եւ ճիշդ պատասխանէք, ան որ ճիշդ կը պատասխանէ եւ առաջին պատասխանողը կ'ըլլայ յառաջիկայ կիրակի օրուայ մեր հիւրը։ Անպայման ձեզ կը սպասեմ եւ քիչ ետք ձեզի կը փոխանցեմ, թէ ինչ է այդ հարցումը։ Ապա ձեզի հեռաձայն թիւ մը պիտի տամ, որպէսզի դուք WhatsApp գրէք անմիջապէս, որպէսզի արագացնենք մեր հանդիպման պայմանները։ Ուրեմն, սիրելի ընկերներ, մենք այսօր պիտի լսենք կարգ մը երգեր, որպէսզի Լուսիկը յիշենք, քանի որ Լուսիկը այսօր հոս չէ, եւ ապա պիտի անցնենք մեր յայտագրի շարքը, կը սկսենք։ Ինչպէս գիտէք, որ հիմա դպրոցական վերջին տարեշրջանն է, բոլորս ալ կը սպասենք ինչ բան, ըսէք տեսնեմ ինչ կը սպասէք։ Վստահ դպրոցները վերջանան, այլեւս հանգչինք, հանգստանանք եւ արձակուրդը սկսի, չէ՞։ Ինչ պիտի ընենք արձակուրդին, քիչ ետք պիտի անդրադառնանք մենք այս բոլոր նիւթերուն մասին։ Այժմ երգ մը լսենք, որպէսզի պատրաստուինք։ Բարեւ, ընկերներ, եկէք միասին սորվինք շաբթուան օրերը։ Շաբաթը ունի եօթը օր։ Պատրա՞ստ էք։ Երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, շաբթուան օրերը։ Իսկ հիմա, փոքրիկներ, իմ ետեւէս կրկնեցէք։ Սկսինք։ Երկուշաբթի, երկուշաբթի, երեքշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, ուրբաթ, շաբաթ, շաբաթ, կիրակի, կիրակի, շաբթուան օրերը։ Ապրիք, իսկ հիմա շատ մեղմ ձայնով երգենք։ Երկուշաբթի, երկուշաբթի, երեքշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, ուրբաթ, շաբաթ, շաբաթ, կիրակի, կիրակի, շաբթուան օրերը։ Այս ինչ լաւ կ'երգէք։ Եկէք հիմա շատ բարձր ձայնով երգենք։ Երկուշաբթի, երկուշաբթի, երեքշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, ուրբաթ, շաբաթ, շաբաթ, կիրակի, կիրակի, շաբթուան օրերը։ Շատ ապրիք, ընկերներ։ Հիմա եկէք շատ-շատ արագ երգենք։ Երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի։ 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 Այս են օրերը։ Երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, շաբթուան օրերը։ Ճի՞շդ է։ Անգամ եւս ըսեմ, կեցէ տեսնեմ։ Անգամ եւս սկսինք։ Երկուշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, շաբթուան եօթը օրերը։ Անգամ եւս կեցէք, եկէք ամէնքս միասին փորձենք, մեր մատներով հաշուենք։ Երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, ինչ, մէկ հատ եւս մնաց, ի՞նչ էր, ո՞րն է, ո՞րն է, չեմ գիտեր, եթէ դուք գիտէք, անգամ եւս միասին օգնենք, կարծեմ վեց հատ եղաւ քովս, պէտք է եօթ հատ ըլլայ, չէ՞։ Շաբթուան օրերը եօթ հատ են, չէ՞։ Ուրեմն սկսինք, սկսինք։ Երկուշաբթի, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, այո, ճիշդ է, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, եօթ օր։ Կրցանք, կրցանք, կրցանք։ Ուրեմն, սիրելի ընկերներ, մենք շաբթուան եօթ օրերը կը վայելենք Աստուծոյ շնորհքով, չէ՞։ Ուրեմն, հիմա ես պիտի հարցնեմ ձեզի, գիտեմ թէ շատեր կան, որ այս շրջանին ամավերջի իրենց քննութիւնները կը պատրաստուին։ Դպրոցական վերջին քննութիւններու մէջ են։ Եւ շատ մը ուրիշ մեր ընկերները կան, որոնք արդէն քննութիւն չունին, ինքնաբերաբար պիտի անցնին իրենց դասարանը։ Ես անոնք, որոնք իրենց քննութիւնները կը պատրաստեն, յաջողութիւն պիտի մաղթեմ եւ պիտի ըսեմ թէ ահաւասիկ ժամը հասաւ, պիտի գիտնանք թէ աշխատասէր ես կամ ոչ, բայց ես վստահ եմ, մեր բոլոր ընկերները աշխատասէր են։ Մենք ծոյլ աշխատասէր, մենք ծոյլ ընկերներ չունինք մեր յայտագրի մէջ, արդէն միշտ խօսած ենք եւ սորված են եւ միշտ կը սորվեցնենք այնպիսի բառեր եւս, որ տակաւին մարդիկ լսած չեն, մեր ընկերները կը լսեն, կը հասկնան, կը սորվին, որովհետեւ ինչու՞, Լուսիկն ու Մեծ Հայրիկ յայտագիրը կը դիտեն, կը լսեն եւ կը հետեւին մեր յայտագիրներուն եւ ամէն անգամ նոր բառ մը կը սորվին։ Այսօր ունինք նաեւ երեք բառեր պիտի սորվիք եւ դուք պիտի ատիկա ձեր մէջ պիտի պահէք, որպէսզի գիտնաք թէ երբ կրնաք գործածել։ Բայց ատկէց անդին, քանի մենք կը խօսինք դպրոցական ամավերջի քննութիւններու մասին, նաեւ կան մեր ընկերներէն, որոնք ամավերջի հանդէսներու կը մասնակցին։ Հիմա հանդէսները սկսած են, շատ գեղեցիկ գոյնզգոյն տարազներ կը հագուին, պարեր կը պարեն, կ'երգեն, ասմունքներ կ'ըսեն, այնպէս բան որ մենք արդէն կը յիշենք մեր մանկութեան օրերը։ Ես ալ այդպէս կ'ընէի վերջին դպրոցական մեր հանդէսին օրը, զգեստներ կը հագուէինք եւ այնպիսի գեղեցիկ արտասանութիւններ կը պատրաստէինք, ես ընդհանրապէս արտասանութիւն կրնայի ըսել եւ թատրոն կրնայի ընել։ Ուրեմն, իւրաքանչիւրը բան մը կը ներկայացնէր եւ ամբողջ հանդիսութիւնը գեղեցկանար։ Դուք ալ վստահ եմ, որ արդէն անոնք, որոնք հանդէսներ ունին այս շրջանին, շատ գեղեցիկ կերպով կրնաք դուք ներկայացնել եւ մասնակցիլ։ Ապա ի՞նչ պիտի ընէք, դպրոցները երբ որ վերջանան, կարծեմ այլեւս ամէնքը տուն պիտի երթաք, պիտի քնանաք, պիտի պառկիք։ Օ, ամէն առտու կ'արթննայինք, յոգնած կ'ըլլանք, այլեւս պէտք է պառկինք, այլեւս ամէն օր պիտի պառկինք։ Չէ՞, այդպէս պիտի ըսէք։ Ոչ, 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 այդպէս չէ։ Դուք արդէն կը մտածէք հիմակուընէ, վստահ եմ, որ ամառը ինչպէս պիտի անցընէք։ Ես գիտեմ։ Դուք կ'ուզէք ամառը ծով երթալ, այնպէս է կամ ոչ, վստահ։ Եւ կը փափաքիք ամառը գիւղ ելլել եւ անտառներու մէջ պտտիլ, չէ՞։ Անշուշտ, անոնք, որոնք կը փափաքին ճամբորդել, կրնան ճամբորդել, որովհետեւ ամառը արձակուրդի շրջանն է, մեր բոլոր մեր ընկերներուն փափաքը, չէ՞։ Լաւ, քանի այդպէս է, ո՞վ կը փափաքի ամառը արձակուրդը հոս իմ հետս անցընել, Վանայ Ձայն ստիւտիոներէն ներս, գոնէ կիրակի օրերը վնաս չունի, միւս օրերը գացէք դուք պտտեցէք։ Ի՞նչ կ'ըսէք, ո՞վ կը փափաքի։ Եթէ փափաքող կայ, պէտք է իր անունը արձանագրէ, եւ ես ձեզի քիչ ետքը հեռաձայնի թիւ մը պիտի փոխանցեմ, դուք այդտեղ WhatsApp-ով պիտի գրէք ձեր անունը, մականունը։ Միեւնոյն ատեն, երբ որ հարցում պիտի հարցնեմ, Այդ հարցումն ալ նոյն թիւի վրայ կրնաք դուք պատասխանել եւ ով որ, ան որ կը շահի, ան որ ճիշդ կը պատասխանէ եւ առաջին պատասխանողը կ'ըլլայ, արդէն գալ կիրակի օրուայ, յառաջիկայ կիրակի մեր յայտագրին հիւրը կ'ըլլայ այստեղ մեր ստուդիոներէն ներս։ Տարիքը յարմար, կարեւոր չէ, ինչ տարիք է որ ըլլայ, անշուշտ մեր փոքրիկ ընկերներուն համաձայն եւ համապատասխան պէտք է ըլլայ, չէ՞։ Ինծի պէս ծերուկ մէկ չէ ըլլայ։ Ես արդէն ձեզի համար կը պզտիկնամ, ամէն կիրակի տարիքս կ'ըլլայ 12 տարեկան, թերեւս քիչ մը աւելի պակաս, 11, 11, 12 շատ մեծ եմ։ Շատ լաւ, ուրեմն, սիրելի ընկերներ, մենք դարձեալ երգ մը լսենք, կ'ուզէք երգ մը լսել։ Երգ մը լսենք եւ մենք կը պատրաստուինք երկրորդ հանգրուանի, թէ ինչ պիտի խօսինք ձեզի համար պատրաստած։ Hey! Hey! Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացրէք մեզի։ Սիրելի ընկերներ, մենք վերադարձանք «Միացէք մեզի» երգի վրայ, ուրեմն դարձեալ մենք միացանք իրարու հետ։ Լաւ, ամավերջի այս վերջին քննութիւնները կը վերջանան, դպրոցը գրեթէ վերջին օրն է, եւ վերջին օրուան առիթով իրարու հետ կը տեսնուինք մեր ընկերները, օրիորդները, ուսուցչուհիները կամ պարոնները եւ այլն, եւ ի՞նչ կ'ըսէք իրարու, ի՞նչ կ'ըսէք, կը վազէք, կ'ըսէք, Ալ վերջացաւ, զզուեցանք դպրոցէն, երթամ տուն, ալ երթամ եւ գնդակս առնեմ խաղամ, փողոց իջնեմ, եւ վազվզեմ, հեծիկս առնեմ։ Չէ՞, զգոյշ։ Ուրեմն հոս նախազգուշական բաներ կայ, որ պէտք է ձեզի փոխանցեմ, դուք լաւ ուշադրութիւն ըրէք։ Նախ, երբ որ տարին կը վերջացնէք, վերջին օրը իրարու հետ կը ողջագուրուիք եւ անշուշտ ինչ կ'ընէք, մէկ-մէկ կը ձեռնուիք, կը տեսնուիք եւ կ'ըսէք. «Մաղթենք, որ առաջիկայ տարի դարձեալ հանդիպինք, առաջիկայ նոր տարեշրջանին համար դարձեալ հանդիպինք եւ մեր դասարանին մէջ շարունակենք մեր ուսումը»։ Ապա կ'ըսէք «Ցտեսութիւն», իրարու համար ցտեսութեան հրաժեշտ կու տաք եւ կ'երթաք տուն։ Երբ որ տուն հասնիք, ձեր բոլոր պայուսակները, ինչ որ ունէիք, գիրքերը, պայուսակ եւ այլն, դպրոցական բոլոր իրերը կը հաւաքէք, կ'ամփոփէք, մէկ կողմ կը զետեղէք, որպէսզի ցիրուցան չըլլան։ Երկու, կը պատրաստէք ձեր ամառուայ ծրագիր մը։ Եւ այդ ծրագրի մէջ անշուշտ նաեւ եթէ գնդակ պիտի խաղաք, եթէ հեծիկ պիտի քշէք եւ այլն, այսոնք բոլորը պիտի պատրաստուիք, ինչպէս պիտի պատրաստուիք, ոչ թէ ձեր ուզած ժամուն երթալ գնդակ խաղալ կամ ձեր ուզած ժամուն իջնել հեծիկ քշել։ Նախ ձեր ծնողներուն հաւանութիւնը պիտի առնէք, պիտի հարցնէք, թէ երբ յարմար է գնդակ խաղալ, թէ երբ յարմար է հեծիկ քշել եւ ուր, փողոցը։ Չէ, զգոյշ պիտի ըլլաք, փողոցներու մէջ դուք պիտի չի խաղաք, որովհետեւ կրնայ փորձանք կամ արկած մը պատահիլ։ Հետեւաբար, դուք միշտ պէտք է ձեր ծնողներուն ցուցմունքները հետեւիք եւ մանաւանդ երբ որ ծով երթալու ըլլաք, որովհետեւ գիտեմ թէ հիմա դուք անհամբեր կը սպասէք դպրոցները վերջանայ, անմիջապէս յաջորդ օր իսկ գիտեմ որ շատեր կ'ուզեն ծով երթալ։ Եթէ ծով երթաք, նաեւ զգոյշ պիտի ըլլաք արեւուն։ Արեւը շատ գեղեցիկ բան է, մեզի կը լուսաւորէ, լոյս կու տայ, տաքութիւն կու տայ, ջերմութիւն կու տայ, բայց նաեւ երբ կիզիչ արեւը, երբ այդ պահուն ըլլայ, ի՞նչ կ'ընենք, մենք կ'անհանգստանանք, արեւահար կրնանք ըլլալ։ Ատոր համար, երբ որ ծով երթաք, որպէսզի արեւահար չըլլաք, որպէսզի որեւէ մէկ դժուարութիւն չքաշէք, ձեր գլուխները պէտք է գլխարկ ունենաք։ Եւ երբեմն, երբեմն քիչ մըն ալ թրջէք ձեր գլուխը։ Հա՞, համաձայն էք, չէ՞։ Արդէն դուք գիտէք այս բաները, ես պարզապէս ձեզ կը յիշեցնեմ, շատ լաւ գիտեմ, որ դուք ամէն ինչ գիտէք, իմ չգիտած բաներս ալ գիտէք։ Բայց ես ձեզի ըսեմ, երբ որ ես դպրոց երթայի, ձեր տարիքն էի անշուշտ, տարու վերջը մեր բոլոր այն թղթիկները, տետրակները, որ ունէինք, այլեւս անգործածելի պիտի դառնային, մենք կը շինէինք պզտիկ-պզտիկ թուղթէ օդանաւեր եւ այսպէս կը թռցնէինք ըսելու համար, որ ցտեսութիւն կ'ըսենք իրարու։ Այսպէս մենք կը բաժնուէինք։ Չեմ գիտեր դուք ինչպէս կրնաք այլեւս այդպէս ձեւերով բաժնուիլ իրարմէ այս տարեշրջանին։ Ուրեմն, մենք դարձեալ պիտի յիշենք տօն մը։ Հիմա միշտ տօներ կան, ամէն անգամ տօնակատարութիւններ կան։ Մենք անցեալ ամիս գիտէք, որ մայիս ամիս էր եւ մայիս ամիսը նուիրուած էր մայրերու ամսուան, Աստուածամօր ամիսն էր եւ մայրերու տօն տօնեցին եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն։ Բայց դուք օր մը հարցուցիք, որ հայրերուն տօնը ե՞րբ է, հայրերը տօն ունին կամ չունին, ապա թէ ոչ հայրերը միայն պիտի աշխատին եւ վազեն, վազվզեն, որպէս ձեզի դպրոց հասցնեն, դպրոցի հասին, ձեզի ապագայից ապահովեն։ Այո, ատոնք ամբողջ պիտի ընեն, ստիպուած են։ Բայց իրենց համար որպէս յիշատակելի օր մը, տօն մը չունէր, պէտք չէ իրենց համար բան մը ասպէս, յիշատակութիւն մը ըսել կամ շնորհաւորանք մը ըսել։ Այո, հիմա ինչ որ կ'իմանամ, այս ամսուան մէջ նաեւ կը տօնեն եւ կը յիշատակեն հայրերու տօնը։ Հայրերու տօնը, այս առիթով ես բոլոր հայրերուն, թէ ծնողներ, ձեր հայրերուն նաեւ կը շնորհաւորեմ Վանայ Ձայն-ի Լուսիկն ու մեծ հայրիկ յայտագրին ընդմէջէն եւ կը շնորհաւորեմ բոլոր անոնք, որոնք մեզ կը լսեն եւ չեն լսեր։ Մի մոռնաք նաեւ մեզի լսողներ կան տարեցներ, որոնք այս պահուն արդէն իրենց ձայնասփիւռը բացած են, կը սպասեն, որպէսզի լսեն մեզի, նաեւ այստեղէն իրենց կը բարեւենք, ողջունենք եւ կը շնորհաւորենք անոնք, որոնք իրենք հայրեր եղած են, անշուշտ հիմա եղած են մեծ հայրիկներ։ Ինծի պէս, ո՞վ պիտի շնորհաւորէ ինծի։ Մէկը չշնորհաւորեց տակաւին։ Ո՞ւր էք դուք, ո՞ւր էք։ Ես գիտես ինչ երգ պիտի երգեմ ասոր վրայ։ Մենք կը խաղանք անտառի մէջ, երբ որ գայլը հոչցէ, գայլ, գայլ, ո՞ւր ես դուն, ո՞ւր էք դուք, ո՞ւր էք դուք, ընկերներ, ո՞վ պիտի շնորհաւորէ ինծի, որպէս մեծ հայրիկ։ Վնաս չունի, գիտեմ, գիտեմ, դուք բոլոր զբաղուած էք հիմա, ահագին ընելիք ունիք, դուք պէտք է հասցնէք ձեր բոլոր ծրագիրները, գործերը, շատ, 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 շատ զբաղուած էք։ Վնաս չունի, ներելի է։ Բայց ես հիմա ձեզի հեռախօսի թիւ մը պիտի փոխանցեմ։ Դուք ձեր մօտ արձանագրեցէք, անոնք, որոնք պատրաստուած են, թող թուղթ մատիտ առնեն, իսկ անոնք, որ պատրաստուած չեն, թող բերեն անմիջապէս թուղթ մատիտ եւ արձանագրեն, անգամ ես պիտի կրկնեմ թիւը, նախ հիմա ասեմ, 03, արձանագրեցէք ձեր մօտ, 5783 60։ Այսինքն, եթէ եղանակ դնենք վրան, կ'ըլլայ 03 578, ճի՞շդ է, 360, չէ՞, ասի եղանակով։ Եթէ առանց եղանակի պիտի ըսենք, 03 578 360։ Դուք այս թիւին WhatsApp պիտի գրէք, բայց երբ որ ես հարցնեմ ձեզի հարցումը, երբ մը կը լսենք, հարցումը, երբ որ ըսելէս վերջ, երբ մը կը լսենք, ապա դուք կը գրէք WhatsApp-ով ձեր պատասխանը, իսկ ան որ առաջին անգամ առաջին պատասխանողը կ'ըլլայ, նախ կ'ըլլայ, կը դառնայ մեր գալ շաբթուայ հիւրը, իսկ տեսնենք թէ անոնք, որոնք ճիշդ եթէ պատասխանեցին, անոնց համար ալ նաեւ ունինք յատուկ նուէրներ։ Ուրեմն, առաջին հարցումը կ'ըսէ, աւելի ճիշդը բառ մըն է, որ պէտք է գիտնանք թէ ինչ կը նշանակէ ատիկա։ Ճիշդ բառը պիտի ըսենք։ Ամբառնալ։ Ամբառնալ։ Այբ, մէն, բէն, այբ, ռա, նուն, այբ, լիւն։ Ամբառնալ։ Այս բառը ի՞նչ ըսել է։ Տեսա՞ք, ես ձեզի միշտ խորհուրդ կու տամ, որ բառարան ունեցէք ձեր մօտ, տեսնէք այսպէս, հա, այս բառարանը միշտ իմ քովս է։ Ուրեմն, եթէ բառարան ունենաք, անմիջապէս կրնաք գտնել այս բառին իմաստը, նշանակութիւնը, ինչ ըսել է ամբառնալ։ Հիմա, երգ մը լսենք, եւ այս անգամ եւս յիշեմ հեռաձայնին այս WhatsApp-ին թիւը, որ գրեցէք ձեր մօտ եւ պատասխանեցէք WhatsApp-ին։ 03 578 360։ Ուրեմն լսենք երգ մը եւ սպասենք ձեր պատասխանները WhatsApp-ի վրայ։ Սիրելի փոքրիկներ, բարի եկաք մեր կրկէսը։ Մեր կրկէսը գեղեցիկ է, մեծ ու զարմանալի։ Կրկէսի մէջ զառածուն մեզ ուրիշ աշխարհ կը տանի։ Կրկէսի մէջ կենդանիներ, փիղ, առիւծ ու շնիկ, կը խաղան եւ կը պարեն, կ'ընեն ձեւեր հիանալի, ձեռնածուն գնդակներ օդը վեր եւ վար նետելով, պարողներ բարձր կը ցատկեն օղակներ ու պարաններով։ Մեր կրկէսը գունաւոր է ու գեղեցիկ, փուչիկներով, տարազներով շատ անուշիկ։ Փոքրիկները ուրախ զուարթ վազվզելով, ուրախ կը դիտեն ծափերով ու խնդալով։ Մեր կրկէսը գունաւոր է ու գեղեցիկ, փուչիկներով, տարազներով շատ անուշիկ։ Փոքրիկները ուրախ զուարթ վազվզելով կը դիտեն ուրախ խանդավառ ծափ զարնելով։ Մեր կրկէսը գեղեցիկ է, մեծ ու զարմանալի, կրկէսի մէջ ծաղրածուն մեզ ուրիշ աշխարհ կը տանի։ Կրկէսի մէջ կենդանիներ, փիղ, առիւծ ու շնիկ, կը խաղան եւ կը պարեն, կ'ընեն ձեւեր հիանալի, ձեռնածուն գնդակներ օդը վեր եւ վար նետելով, պարողներ բարձր կը ցատկեն օղակներ ու պարաններով։ Մեր կրկէսը գունաւոր է ու գեղեցիկ, փուչիկներով, տարազներով շատ անուշիկ։ Փոքրիկները ուրախ զուարթ վազվզելով կը դիտեն ուրախ խանդավառ ծափ զարնելով։ Մենք վերադարձանք դարձեալ կրկէսի երգին վրայ, արդէն խանդավառութիւնը մեր մէջ այսպէս զօրացած է եւ պիտի շարունակենք յայտագիրը։ Ուրեմն քիչ առաջ ես ձեզի բառ մը ըսած էի, գուցէ քիչ մը դժուար ըլլայ։ Ես դիւրացնելու համար ուրիշ բառ մը որոշեցի։ Տեսնեմ նայեմ եթէ պիտի գիտնաք կամ ոչ, վստահ եմ պէտք է գիտնաք։ Աղցան։ Ի՞նչ ըսել է աղցան։ Աղցան, մեր ձայնահաղորդավար Մարին արդէն գիտցաւ եւ սիրտը ուզեց, փափաքեցաւ, որ աղցան բերենք իրեն հիմա։ Բայց հիմա չէ, հիմա չէ, հիմա չէ, քիչ ետք տեսէք թէ մեր ունկնդիրներէն եթէ մէկը պատասխանէ, անմիջապէս իրենց կապս բերենք եւ մեզի համար կը բերեն, աղցան մը կը շինեն։ Աղցան, ուրեմն այբ, ղա, ցա, այբ, նուն, աղցան։ Եւ այս աղցանը ի՞նչ ըսել է, եթէ բառարան ունիք, բացէք եւ տեսէք։ 03 578 360, 578 360 թիւին WhatsApp պիտի ղրկէք եւ այս հարցումին պատասխանը դուք պիտի գրէք ինծի։ Անոնք, որոնք կը պատասխանեն, եւ առաջին պատասխանողը պիտի դառնայ յառաջիկայ կիրակի օրուայ մեր յայտագրին հիւրը, եւ պիտի ծանօթանանք իրեն, պիտի տեսնենք, թէ ինք ինչպէս անցուցած է դպրոցական տարեշրջանը, եւ քաներորդ է, եւ այլն, եւ այլն, եւ շատ մանրամասներ կան։ Փորձեցէք, աճապարեցէք, դուք եղէք առաջին հարցնող պատասխանը։ Ուրեմն, եթէ անցնելու ըլլանք տարբեր նիւթերու մէջ, պիտի տեսնենք, որ մեր ընկերները տակաւին զբաղուած են շատ, շատ, շատ։ Ես գիտեմ, որ ձեր մօտ ունիք հեռախօս։ Այդ հեռախօսները միշտ զբաղում ունի ձեզի համար։ Ինքը գէշ բան չէ, լաւ է, բայց նաեւ երբեմն ալ լաւ չէ։ Լաւ չէ ինչու համար, հիմա եթէ Լուսիկ հոս ըլլար, արդէն պիտի ժպտար եւ պիտի խնդար, ըսելու համար, որ ահաւասիկ մեծ հայրիկը սկսաւ հեռախօսներու մասին խօսիլ։ Այո, սիրելի ընկերներ, զգոյշ եղէք։ Եթէ ուշադրութիւն ըրած էք, ճամբան երբեմն մարդիկ կան, իրենց հեռախօսին վրայ այդքան տարուած կ'ըլլան, որ նոյնիսկ քալած ատեն ճամբան սիւնի մը կը զարնուին եւ չեն անդրադառնար, որ դիմացը սիւն կար, եւ գլուխը կը ծակէ։ Ճի՞շդ է կամ ոչ։ Նաեւ ուրիշներ եղած է այնպէս, երբ ճամբայ պիտի անցնին, յանկարծ հեռախօսը կը զարնէ եւ կը սկսին հեռախօսին նայիլ, հետեւիլ, եւ հոն կը տարուին, եւ երբ ճամբայ կ'անցնի, ճամբան անցած ատենը ինչ կ'ըլլայ, ինքնաշարժները կը սկսին սուրալով, ինչ կ'ընեն։ Դժբախտ, դժբախտ, դժբախտ արդիւնքները կը հասնի։ Իսկ անոր նման ուրիշ շատ բաներ կան, երբեմն տունի մէջ նստած կ'ըլլանք, երեք-չորս քոյրիկներ, աղբարիկներ, այսպէս ամէնքս ինչ լաւ ճլվլանք, կ'երգենք, կը պոռանք, կ'երգենք, կը խօսինք, եւ յանկարծ լռութիւն կը տիրէ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ իւրաքանչիւրին ձեռքը մէկական հեռախօս մը, եւ ամէնքը տարուած են հեռախօսի մէջ, կարծէք թէ տունը մարդ չկայ, ձայն չկայ։ Եւ այսպէսով մեր օրերը կը փոխուին եւ ձեւերը կը փոխուին։ Հիմա, բարեբախտաբար, կ'ըսեմ, ես ձեզի այս խորհուրդները որ կու տամ, բայց մի մոռնաք, որ նաեւ ասոնք կարեւոր են։ Կարեւորը ինչ որ պէտք է, պէտք եղած ժամին, պէտք եղած ատենին պիտի օգտագործէք։ Շատ կարեւոր է, պիտի գիտնանք մենք օրուան հետ հաշտ երթալ, պիտի գիտնանք թէ ինչպէս զարգացումները աւելի առաջ կ'ընթանան, ինչպէս մարդիկ, ըսենք, խելքերը, միտքերը այդքան զարգանան, որ չենք կրնար երեւակայել, մեր բոլոր երեւակայութիւնները իրականութիւն կը դառնան։ Այնպէս որ մենք պէտք է հաշտ ըլլանք օրուայ բոլոր զարգացումներուն, բոլոր գիտութեան զարգացումները, ամէն ինչ պէտք է գիտնանք, ամէն ինչ պէտք է լաւ իմանանք, բայց պիտի գործադրենք իր կարեւոր ատեն, իր ժամանակին։ Ոչ թէ մեր ուզած ատենը պարզ եւ անիմաստ դարձնելով եւ մեր օրը եւ ժամը աւելի անիմաստ խլել եւ մեր ժամերը անշուշտ այդպէս ըսած էինք։ Հետեւաբար, ես դարձեալ խորհուրդ կու տամ ձեզի, որ դուք պրպտումներ ընէք, եթէ ունիք ձեր քով հեռախօսներ, կ'ուզէք զբաղիլ, այդ խաղերէն վազ անցէք քիչ մը, այլ նայեցէք, փնտռտուքներ ըրէք։ Անուն մը գրեցէք, օրինակի համար, գրեցէք մեծ հայրիկ։ Նայեցէք թէ մեծ հայրիկի մասին ինչ գրուած կրնայ ըլլալ։ Գրեցէք բան մը, հայրենիք, Հայաստան։ Գրեցէք որեւէ մէկ երկիր մը, եւ այդ երկրի մասին տեղեկութիւններ հաւաքեցէք, ձեր այդ բոլոր գիտութիւնը կը սկսիք զօրացնել եւ զարգացնել։ Օր մը, երբ դպրոցի մէջ ձեզի հարց մը տրուի աշխարհագրական կամ որեւէ մէկ քաղաքական կամ որեւէ մէկ նիւթի մասին, կրնաք դուք ատոնց մասին տեղեակ եղած ըլլալ արդէն իսկ, ձեզ համար կը դիւրանայ, չէ՞։ Ինքը ճիշդ է, դուք խաղը կը սիրէք, մենք ալ ամէնքս ալ կը սիրենք բռնել այսպէս հեռախօսը մեր ձեռքերու մէջ եւ կամաց-կամաց խաղալ, մէյ մը գնդակը աջ նետել, մէյ մը ձախ նետել եւ այլն, բայց յանկարծ տեսէք, որ ժամ անցած է, անօթեցած ենք, չենք զգացած, ծարաւ ենք եւ չենք զգացած, ջուր չենք խմած եւ չենք կերած, եւ այսպէսով մեր օրը անցուցած կ'ըլլանք, եւ մաման մասով ճաշ եփած է եւ տակաւին կերած չէք, կը նեղանայ, կը բարկանայ։ Բայց եւ այնպէս, եթէ դուք օգտագործէք այդ ձեր ժամերը, եթէ կ'ուզէք ժամերը լեցնել, բացէք եւ search ըրէք, նայեցէք, փնտռտուքներ ըրէք, հետապնդումներ, հետախուզական բաներ, ինչ որ պէտք է, ըլլայ մարզական, ըլլայ գիտական, ըլլայ դաստիարակչական, որեւէ մէկ բան, պրպտեցէք, ձեզի համար աւելի գիտութիւն կ'ըլլայ, քանի ունեցեր էք ձեր ձեռքերու մէջ այս մէկը, առիթ է որ օգտագործէք լաւ եւ լաւագոյն բաներու համար։ Մի նեղուիք, գիտեմ որ դուք հիմա կը նեղուիք, քանի որ մի խաղաք կ'ըսեմ, չէ, խաղցէք, ժամ դրէք։ Անպայման ժամ ունեցէք։ Ձեր մօտ եթէ ժամացոյց չկայ, վստահաբար ձեր հեռախօսին վրայ ժամացոյցներ ունիք։ Հետեւաբար, կ'ուզեմ որ դուք ժամ դնէք ձեր խաղին։ Ըսէք՝ 5 վայրկեան պիտի խաղամ եւ լարեցէք 5 վայրկեանը։ Կամ 10 վայրկեան սահմանեցէք, 10 վայրկեան խաղցէք, որմէ ետքը ուրիշ բաներու համար տրամադրեցէք, որպէսզի միայն չկեդրոնանաք խաղի վրայ եւ ամբողջ օրը պարապի չանցնի խաղով, որովհետեւ օրերը շուտ կը սահին, արագ կը սահին, սիրելի ընկերներ, դուք հիմա կը կարծէք, որ շատ երկար տարիներ կան տակաւին, պէտք է խաղանք, պէտք է խաղանք, պէտք է խաղանք։ Ես ալ ձեզի պէս կը մտածէի ժամանակին, այդպէս էր կ'ըսէի։ Բայց յանկարծ աչքերս բացի, որ մեծ հայրիկ եղեր եմ։ Ի՞նչ պիտի ընենք այս պարագային։ Տեսնենք, ժամերը պէտք է մենք, սուղ ժամերը մենք ծախու պէտք է առնենք։ Պէտք է օգտագործենք այն ժամերը, որ մեր դիմաց դրուած են զանազան, զանազան տեսակի նիւթեր եւ այնպիսի բաներ, որ մենք չենք կրնար երեւակայել։ Ուրեմն, սիրելի ընկերներ, ես քիչ առաջ հարցում հարցուցի, եւ այս բառը սկիզբը քիչ մը նկատեցի, որ դժուար բառ ըլլալու էր, որ ամբառնալն էր, ամբառնալ բառը ըսել է բարձրացնել, բարձրանալ, վերանալ։ Դուք ասիկա սորվեցէք, անոնք, որոնք կը լսեն, անշուշտ նոյնիսկ մեծեր, տարեցներ։ Ամբառնալ, ամբառնալ կը նշանակէ բարձրացնել, բարձրանալ, վերանալ։ Իսկ երկրորդ հարցումը, որ հարցուցի, որուն պատասխան տակաւին կը սպասեմ, աղցան։ Ի՞նչ կը նշանակէ աղցան։ Երբ աղցան կ'ըսենք, արդէն մեր աչքերու առջեւ կը դրուի այնպիսի գեղեցիկ սեղաններ, որուն մէջտեղը ինքը ինչ կ'ընէ, կը հովանաւորէ, կամ ինք կ'իշխէ, աղցանն է, որ կ'իշխէ այդ բոլոր ճաշերուն վրայ, իր գեղեցիկ գոյներով, զարդարանքով եւ այլն, եւ այլն, բայց պիտի չըսեմ մանրամասնօրէն, որպէսզի դուք գիտնաք, թէ ինչ ըսել է աղցան։ Ուրեմն, հեռաձայնի թիւն է, պիտի հեռաձայնէք, չէ, պիտի WhatsApp գրէք, որպէսզի կարենանք պատասխանել, 03 578 360։ Ես ըստ երեւոյթին կարծեմ, թէ մեր ընկերները տակաւին ծովն են, արդէն սկսեր են ծով երթալ։ Ընկերներ, տակաւին մէկ շաբաթ կայ դպրոցներ աւարտելու, մի աճապարէք, կամաց-կամաց, հանդարտեցէք։ Լաւ, ուրեմն ես կը սպասեմ ձեր հեռաձայնի պատասխանին, ոչ հեռաձայն, ներողութիւն, այլ WhatsApp-ի պատասխանին, որ եթէ տեսնեմ, թէ ով որ հեռաձայնէ, առաջին պատասխանող, ներողութիւն, առաջին պատասխանող WhatsApp-ով պիտի ըլլայ մեր յառաջիկայ կիրակի հիւրը։ Եթէ չի պատասխանէք, գիտէք ով պիտի ըլլայ իմ հիւրս, գալ կիրակի պիտի ստիպուիմ եւ ինձ համար մեծ պատիւ կ'ըլլայ այդ մէկը, պիտի ըլլայ մեր ձայնահաղորդավարը Մարինէն, մեր հիւրը։ Ի՞նչ կ'ըսէք, ընկերներ, որովհետեւ Մարինէն ինքն ալ նաեւ ձեզի պէս այսպէս հանգրուաններէ անցած է եւ ինքը կը սիրէ այս տեսակ բաներ, եւ այսօր ահաւասիկ անանկալ եղայ, որ տեսայ իմ բարեկամիս աղջիկն է, եւ տեսայ, որ ինքն է եղեր, ես չգիտցայ սկիզբը, չճանչցայ զինքը, ինքը շատ մտիկ, մտիկ, մտիկ աղջիկ մըն էր, հիմա քիչիկ մեծցեր է, քիչիկ մեծցեր է, ուրեմն, եթէ դուք չի զանգէք եւ չըսէք, WhatsApp-ի մէջ պատասխան չտաք, յառաջիկայ կիրակի օրը մեր հիւրը պիտի ըլլայ Մարինէն։ Ուրեմն լսենք երգ մը եւ անցնենք յաջորդ բաժինը։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն ու նուագարաններուն, սորվինք երգել ու մարզանք ընել, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծաղրածուն մեզի հետ կը խաղայ, զարմանալի կախարդութիւններ կ'ընէ։ Ու եթէ յանկարծ տխրինք մենք, ծաղրածուն ձեւեր կ'ընէ, կ'ուրախացնէ։ Կը սորվինք շաբթուան օրերը, թիւերը, գոյները ու ձեւերը։ Կը խաղանք խաղալիքներով, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ընկերներ, եկէք բոլորս միասին կանչենք։ Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Մենք ուրախ ենք, ահաւասիկ վերադարձանք, սիրելի ընկերներ, ես տակաւին կը սպասեմ ձեր պատասխանները, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսինք, ամբարնալ բառը ձեզի հարցուցած էի, եւ քանի որ քիչ մը դժուար կը թուէր ըսելով, ես ուզեցի պատասխանը տալ, ամբարնալ կը նշանակէ բարձրանալ կամ բարձրացնել կամ վերանալ։ Իսկ երկրորդ հարցումն էր, որ հարցուցի ձեզի, աղցան, ի՞նչ կը նշանակէ աղցան, ես ասոր հետ միասին երրորդ մը պիտի հարցնեմ, որ աղցանին հետ կապ ունի։ Խճողակ, ի՞նչ կը նշանակէ խճողակ, աղցան եւ խճողակը քոյր եղբայր են ասոնք։ Ընդհանրապէս սեղանի վրայ կ'ըլլայ։ Ընդհանրապէս ճաշի սեղանի վրայ միշտ ներկայ կ'ըլլան, անշուշտ եթէ ճոխ սեղան պատրաստուած է, աղցանը եւ խճողակը միշտ ներկայ պէտք է ըլլան։ Եթէ աղցան չկայ, կը նշանակէ որ քոյրիկը նեղուած է աղբարիկէն, միայն խճողակը կայ։ Իսկ եթէ միայն խճողակը կայ եւ աղցանը կայ, կամ խճողակը չկայ, ճիշդ հակառակ ուղղութեամբ, բայց եւ այնպէս, ընդհանրապէս մեր սեղանի վրայ կը գտնենք աղցանը եւ խճողակը։ Ուրեմն, կրնաք միանգամ ընդմիշտ ըսել եւ ինծի պատասխանել, ի՞նչ ըսել է աղցան, ի՞նչ ըսել է խճողակ։ Այս մէկը դուք ժամանակ ունիք տակաւին, կարծեմ թէ 7 կամ 8 վայրկեաններ եւս ունինք։ Մինչեւ 8 վայրկեան դուք պէտք է պատասխանէք WhatsApp-ի թիւին 03 578 360։ Այս թիւին մէջ դուք պիտի ղրկէք WhatsApp մը եւ պիտի ըսէք ձեր պատասխանը։ Ի՞նչ ըսել է աղցան եւ ի՞նչ ըսել է խճողակ։ Եթէ դուք չգիտնաք, ես պիտի պատասխանեմ ճիշդ հարցումին պատասխանը, եւ ես պիտի ըլլամ յառաջիկայ կիրակի օրուայ մեր հիւրին հետ այդ օրուայ հիւրը եւս։ Կ'ըլլանք երկու հիւրեր, տեսնենք ով պիտի վարէ այսօրուայ յայտագիրը։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ըսինք աղցան եւ խճողակ։ Վստահաբար մեր մեծերը, անոնք որ հիմա կը լսեն, գիտցան եւ գիտեն։ Եթէ գիտեն, նաշունի գաղտնի չպահեն, թող իրենց երեխաներուն, պզտիկներուն բացատրեն, ըսեն, եւ անմիջապէս թող մեզի պատասխանեն, որպէսզի գան մեզի հետ միասին անցնենք յառաջիկայ կիրակի օրը։ Շատ լաւ։ Վաղը, եթէ ուզենք, պիտի ըսենք, որ տակաւին դպրոց կայ, չէ՞։ Շատ մը դպրոցներ տակաւին շարունակենք եւ վերջին շաբաթը պէտք է ըլլայ։ Վաղ երկուշաբթի, առտու կանուխ կայտառ պիտի արթննանք, պատրաստուինք եւ երթանք դպրոց։ Երբ դպրոց երթանք, ի՞նչ պիտի ընենք։ Պիտի շարունակենք մեր ընթացքը, մինչեւ որ մեզի ազդարարեն եւ ըսեն, ազդարարութիւն տան եւ ըսեն, թէ այլեւս այսինչ օրը դպրոց չկայ։ Ի՞նչ պիտի ընէք դուք։ Պիտի մօտենաք ձեր ուսուցիչներուն, շնորհակալութիւն պիտի յայտնէք ձեր ուսուցիչներուն, անձնակազմին, անոնք, որոնք ձեզի, ձեր վրայ կը հոգային, պիտի երթաք շնորհակալ եմ պիտի ըսէք, անպայման պէտք է երթաք շնորհակալութիւն յայտնէք, ամէն մէկը, ամէն մէկ աշակերտ, աշակերտուհի կ'երթայ իրենց ուսուցչուհին եւ մէկ-մէկ շնորհակալութիւն յայտնէ եւ իր թաթիկները պաչի կ'ընէ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ իրենք հոգացեր են ձեր վրայ ամբողջ տարեշրջանին, 9 ամիս, եւ դուք արդէն կը ցատկէք դասարան մը եւս, որ առաջանայ ձեր ուսումը աւելի բարձր ուսումներու հասնելու համար, աւելի բարձր մակարդակներու հասնելու համար ուսման մէջ։ Եւ նաեւ ունիք հիմա մեծեր, որոնք վկայականներ կ'առնեն, կը ստանան, վկայականաց բաշխման ատեն, դուք երանի ներկայ գտնուիք, տեսնէք, թէ ատոնք ինչպէս աշխատած են եւ յաջողած են եւ յաջողութեան արդիւնք կը ստանան վկայականներ։ Այս հանդիսութիւններուն դուք պէտք է ներկայ գտնուիք, պէտք է տեսնէք, պէտք է սորվիք, պէտք է գիտնաք, թէ նայեցէք, թէ ինչպէս մէկը, երբ տարուէ տարի ուսման մէջ կ'առաջանայ, կը յաջողի դասերու մէջ եւ կը հասնի այն մակարդակը, որ արդէն կ'ունենայ կարգ մը վկայականներ, որմէ ետքը կրնայ համալսարաններու վկայականներ ալ ստանալ եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն։ Ուրեմն դուք, ձեզի անշուշտ պիտի մաղթեմ բարի շաբաթավերջ մը, կամ շաբաթասկիզբ աւելի ճիշդը, որով վաղը պիտի սկսի։ Իսկ նաեւ անոնք, որոնք քննութիւններու մէջ են, Պիտի մաղթեմ յաջողութիւն եւ արդէն հիմա է, որ յայտնի պիտի ըլլայ, թէ ամբողջ տարուան ընթացքին դուք դաս սորվեցաք կամ խաղցաք։ Ես կարծեմ, թէ բոլորը դաս սորված էք, գիտեմ, վստահ եմ, վստահ եմ, ատոր վրայ երբեք կասկած չունիմ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, եթէ կ'ուզէք, եթէ կ'ուզէք, վերջին երգ մը լսենք եւ ես ձեր պատասխանները կը սպասեմ, ապա թէ ոչ պիտի յայտարարեմ, թէ այս երեք բառերու մէջէն, ըսինք, աղցանը, խճողակը, քիչ առաջ որ խօսեցանք ամբառնալի մասին, ընդհանրապէս մենք բացայայտեցինք ամբանալը եւ ըսինք, թէ ինչ ըսել է։ Պիտի միւս երկու բառերը պիտի ըսեմ, ես պիտի ստիպուիմ եւ այն ատեն մեր հիւրը պիտի ըլլայ առաջիկայ կիրակի մեր ձայնահաղորդավար Մարինէն։ Շատ լաւ։ Ուրեմն երգ մը լսենք եւ վերջին անգամ առիթ տամ ձեզի, որ դուք գրէք WhatsApp-ի վրայ 503 578 360 թիւին WhatsApp մը գրեցէք եւ անմիջապէս եղէք դուք բախտաւորը։ Գնդակ մը ունիմ գոյնզգոյն, կլոր, մեծ եւ շատ սիրուն, կը խաղանք ընկերներով, իրար բարձր նետելով։ Գնդակ մը ունիմ գոյնզգոյն, կլոր, մեծ եւ շատ սիրուն, կը խաղանք ընկերներով, իրար բարձր նետելով։ Գնդակով կը խաղամ միշտ, երբ ես ըլլամ առանձին, կը նետեմ աջ, կը նետեմ ձախ, բարձր կը ցատկեմ ուրախ։ Գնդակով կը խաղամ միշտ, երբ ես ըլլամ առանձին, կը նետեմ աջ, կը նետեմ ձախ, բարձր կը ցատկեմ ուրախ։ Գնդակ մը ունիմ գոյնզգոյն, կլոր, մեծ եւ շատ սիրուն, կը խաղանք ընկերներով, իրար բարձր նետելով։ Գնդակ մը ունիմ գոյնզգոյն, կլոր, մեծ եւ շատ սիրուն, կը խաղանք ընկերներով, իրար բարձր նետելով։ Գնդակը զարմանալի է, կը հասնի թռչուններուն, ամպերուն մէջ աջ ու ձախ, բարձր կը նետեմ ուրախ։ Գնդակը զարմանալի է, կը հասնի թռչուններուն, ամպերուն մէջ աջ ու ձախ, բարձր կը նետեմ ուրախ։ Լա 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 լա, լա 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 լա, լա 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 լա, Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մենք վերադարձանք եւ վերջին հանգրուանն է մեր յայտագրին այսօրուան, եւ ձեզի հարցումներ որ հարցուցած էի, պիտի ստիպուիմ կամաց-կամաց յայտնել, թէ ինչ են այդ հարցումին պատասխանները, կամ աւելի ճիշդը, հարցումին ինչ ըլլալը։ Առաջինը ըսած էինք ամբառնալ, ամբառնալ բառը, որ կը նշանակէ բարձրանալ, բարձրացնել կամ վերանալ։ Երկրորդ հարցում ըսած էինք աղցան եւ խճողակ։ Ասոնք եղած են իրարու ազգականներ, քոյր եղբայր։ Աղցանը, եթէ կ'ուզէք աշխարհաբար ըսենք, սալատան է, որ կ'ըսենք մենք հայերէնով համեմուած բանջարեղէններու, այսպէս խճողուած կամ խառնուած խառնուրդ մըն է։ Իսկ խճողակը ի՞նչ է։ Խճողակը ազատ գեղով եւ ձաւարով խառնուած, մէջ անշուշտ լոլիկ ալ կ'ըլլայ, կարգ մը բաներ ալ եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, որ մենք անի կը կոչենք աշխարհաբար ինչ, թապուլէ։ Ուրեմն ազատ գեղ ի՞նչ էր, գիտցաք, չէ՞։ Ազատ գեղն ալ պէտք է գիտնաք։ Ուրեմն եթէ կ'ըսենք խճողակ, պէտք է անմիջապէս հասկնանք ազատ գեղ եւ ձաւար կայ մէջը։ Ուրեմն ազատ գեղը ի՞նչ է, մաղտանոս։ Իսկ ձաւարը ի՞նչ է, ըսեմ, ցած ձայնով ըսեմ, դուք լաւ հասկցէք, պուլղուր, պուլղուր։ Ի՞նչ է, ուրեմն կրցաք գիտնալ, հասկցաք։ Հայերէնը, ուրեմն մենք կ'ըսենք ձաւար եւ ազատ գեղ, եւ եթէ մէջը լոլիկ դնենք, կարգ մը բաներ, համեմներ կան մասնաւոր, մամաներ աւելի լաւ գիտեն, կը տեսնէք յանկարծ կը խառնէք, մէջը ձէթ ալ կը դրուի, լեմոն ալ կը դրուի, եւ քիչ ետք կը տեսնէք խառնելով, խառնելով անունը կ'ըլլայ ասոր խճողակ, անոր համար կ'ըսեն խճողուած բան մըն է, մէջը խառնուրդներ կան, ահագին, ահագին։ Ուրեմն մենք այսօրուայ այս երեք բառերը շատ կարեւոր է, որ մենք գիտնանք եւ սորվինք մեր կեանքի մէջ, որովհետեւ մեր հայկական գեղեցիկ բառերը որ կան, չմնայ միայն գրքի մէջ, գրքերու մէջ, չմնայ միայն գրուած տախտակներու վրայ, այլ ունենանք մենք մեր գործածութեան, մեր լեզուներու վրայ գործածենք անպայման, ինչպէս այբուբենը, որ այդքան շատ գեղեցիկ, շատ անուշ է այբուբենը, մեր բառերն ալ շատ գեղեցիկ հնչած են եւ այնպէս մը յօրինուած է, որ գեղեցիկ կերպով ունենանք մեր մէջ մեր այդ պաշարը, բառամթերք ունենանք եւ բառապաշար ունենանք, այնպէս որ կը սորվիք կամաց-կամաց այսպէս խօսիլ եւ ապագային դուք մեզի ըսէք, որ «Մամա, աղցան կ'ուզեմ, եթէ կարելի է, կրնա՞ս ինծի պատրաստել»։ Ինչ գեղեցիկ կ'ելլէ, գիտես, բայց եթէ ըսես «Մամա, սալաթա կու տա՞ս», այսպէս ո՞ր մէկը լաւ է, ճիշդ ըսէք դուք հիմա։ «Մամա, սալաթա կ'ուզեմ» կամ «Մամա, աղցան կ'ուզեմ»։ Ո՞ր մէկը աւելի գեղեցիկ կը հնչէ, ըսէք նայիմ։ Կամ երկրորդ պարագան, խճողակը։ «Մամա, խնդրեմ, կարելի է խճողակ ուտեմ»։ Եւ կամ կ'ըսես. «Մամա, թապուլէն տուր հաճիս»։ Ո՞ր մէկը ճիշդ է, ո՞ր մէկը լաւ է, ո՞ր մէկը գեղեցիկ է, ո՞ր մէկը աւելի լաւ կը հնչէ։ Կարծեմ, «Մամա, խճողակ կ'ուզեմ, եթէ կարելի է»։ Այսինքն աւելի ճիշդ է, չէ՞։ Շատ լաւ, սիրելի ընկերներ, մենք այսօր բաւական բան խօսեցանք, սորվեցանք, լսեցիք, եւ ես շատ ուրախ եմ, որ դուք արդէն սկսած էք ամառնային արձակուրդի պատրաստութիւնները, այն տպաւորութեան մէջ էք, որ դուք լաւ ամառ մը պիտի անցնէք, ես ձեզի պիտի մաղթեմ բարի ամառ մը ունենաք, յաջողակ ամառ մը ըլլայ, եւ պատրաստուիք անշուշտ առաջիկայ վերամուտին համար յատուկ։ Ամառը պարապի մի անցնէք։ Միշտ պատրաստուեցէք առաջիկայ տարուայ նոր նիւթերով։ Նայեցէք թէ ամառնային աշխատանքները, որ ձեզի տրուի դպրոցէն, ամառնային աշխատանքներ ըրէք օր ըստ օրին։ Մի ըսէք վերջին օրուայ ձգեմ եւ վերջին օրը, արդէն մինչեւ վերամուտ ժամանակ կայ։ Չէ, առաջին օրէն սկսեցէք ամէն օր տրամադրեցէք քառորդ ժամ միայն ամառնային աշխատանք որպէս, որպէսզի ձեր միտքը միշտ շարունակ այսպէս թարմ մնայ ուսման իմաստով, դաս սորվելու իմաստով։ Եթէ, ինչպէս կ'ըսենք, առտուները ձեր պապան, եթէ ինքնաշարժ պիտի աշխատցնէ, շարժակը կ'աշխատցնէ եւ կը սպասի 2 վայրկեան, ետքը կը քալէ, չէ՞։ Ինչո՞ւ, որպէսզի քիչ մը շարժակը տաքնայ եւ ըստ այնմ կը քալէ։ Դուք ալ, որպէսզի ամառուայ ընթացքին ուսման մէջ ուսումը չի մոռնաք կամ ձեւով մը ձեր դասերը չի մոռնաք եւ չի պաղի, պիտի տաքցնէք միշտ, միշտ տաք պէտք է մնայ։ Օրական քառորդ ժամ ձեր դասերուն վրայ եթէ անցնիք, ամբողջ ամառուայ ընթացքին վստահ եղէք, վերամուտին երբ դպրոց մտնէք, ինքնավստահ պիտի ըլլաք եւ այս անգամ լաւ ձեր շարժակները աշխատած են, այսինքն ձեր խելքերը, միտքերը լաւ տաքցած կ'ըլլան եւ լաւ կ'ըմբռնէք ձեր բոլոր ձեզի տրուած, տրամադրուած դասերը եւ ինչ որ ձեզի պիտի այդ օրը սորվեցնեն կամ պիտի բացատրեն։ Հետեւաբար, սիրելի փոքրիկ ընկերներ եւ ընկերներ եւ փոքրիկ անուշիկներ, որ մենք ձեզի շատ կարօտցած ենք, ցտեսութիւն պիտի ըսեմ ձեզի եւ յատուկ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ ձայնահաղորդավար Մարինէին, որ մեզի այսպէս շատ գեղեցիկ կերպով կրցաւ յաջողցնել մեր այսօրուայ սփռումը, եւ նաեւ անշուշտ մենք պիտի ըսենք Լուսիկին, որ առաջիկայ կիրակի անպայման կ'ուզեմ, որ հոս ըլլաս, ապա թէ ոչ մենք բոլորս, բոլորս ոտքի պիտի ելլենք եւ պիտի պոռանք. «Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ»։ Շատ լաւ, սիրելի ընկերներ, այժմ ձեզի կ'ըսեմ ցտեսութիւն եւ կը տեսնուինք առաջիկայ կիրակի։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ։